Chyum laika langai hpe bai anhte madat lu ga. Amo laika daw kaba 5, daw kaji 23 hte 24. Nanhte a mahkawn mangoi ga a wu ngoi ai hpe jasim kau u. Na a dingse ni a mahku ngai n na ra nngai. Tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga. Tara malang ai lam hka zawn, dinghpring ai lam tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga. Tara malang ai lam ngu gaw, Chyum laika ga re. Shinggan ga gaw, rap ra ai tara ngu ai re. Justice ngu ai re. Dai jang gaw, Chyum laika hta e, Karai Kasang gaw rap ra ai tara ndai hpe sharin ya, Bala tara naw ai ni gaw dip lu dip sha ai htunghking lam, Egutu mung kaw na lu ya, Israela masha ni a htunghking gaw maren mara re lam hpe nang mali e 40 ning kaw sharin la. Mana muk jaw ai, shana mana muk hpe law law mai la taw ai, hten mat ai. Lani mi sha, lani mi law na ram re. Manang wa hte kanawn mazum ai shaloi mung, maren mara, maren mara, maren mara sharin ai, 40 ning sharin ai. Nang e 40 ning sharin ai aten hta, maren mara re democracy ndai hpe shanhte sharin la lu ai. Dai majaw gaw, shanhte myit masin hta dai hta rai, anhte Wunpawng mung, dai maren mara re anhte hpe sharin la. Maumwi hta e, anhte manau madu gaw hkawng rang u re, manau shan garan ai gaw, htingra kai sek re, htingra kai sek ngu hti sha. Manau shan garan ai gaw, utu re. Loi utu gaw kaji ai wa gaw kaji hku jaw, kaba wa gaw kaba hku jaw, maren n jaw ai. Shaloi, htingra kai sek gaw utu a baw hpe achye gala ga ya, utu a baw kaw na sai goi wa ai hpe, she htingra kai sek la, achyang san e kachyi ai re kaw loi hprup kau ai. Loi kataw naw mung, "E, nye hkau wa leu," ngu na sa hpum ai, kataw naw la mung kachyi mi hkyen mat ai. Utu hpe baw achye gala ga ya ai, gaw htingra kai sek re. Dai majaw, anhte Wunpawng gaw n rap ra jang e, n hkan lu ai. Maren, dai re. Dai gaw anhte a myit jasat re. Hpa galaw tim, nga jawm hkwi tim, nga jawm garan ai. Maren sha bai jawm garan la. Dai hku re. Dai hte maren bungli galaw tim dai hku re. Maren sha dai hku galaw ai. Dai ni anhte gara ga du mat wa tim, anhte myit jasat dai hta rau. Anhte labau hpe yu shaloi mung, maren mara n rai wa sai kaw na gaw, gumlau kabai kau ai. Dai anhte htung re ai. Gumlau kabai kau ai. Panglung ga sadi ngu ai aten hta, anhte amyu kaji ngu ai ni gaw n-gun rawng ai aten re ai. Anhte ntsa de nga ai aten e ka ai laika re ai. Hpa majaw, dai aten hta anhte lamat lahkawng mungkan majan e anhte katang dip ai majaw re ai. Dai majaw anhte ga gaw, Grai masha ni e madang mayu ai, dai re. Panglung zuphpawng ngu gaw, ma gaw, anhte Kachin ni shaga na ngu dai hpe ra. Aung San wa Panglung de lung wa ai. Shawng shakram na ni gaw Sam hte Hkang ni, ning e ta ladawn shut kau ai. Aung San wa lai na lang Jinghpaw du ni e shawng wa shakram. Ai gaw re. Hpa majaw gang shi mau mwi chye ai ta. Kachin ngu ni gaw, hpa mung, shanhte gaw madu tai na woi galaw nga ai majaw, shanhte hpe jau jau, atsawm sha rai lu hku kau jang e yak ai gaw ye. Dai majaw, Jinghpaw du ni hpe shakram ngut na ni gaw ta ladawn shut kau, Sam ni Hkang ni e bai nga shakram. Ai gaw re. Panglung zuphpawng gaw Jinghpaw du ni yung nga jang, အစည်းအဝေး ခဏရပ်ထားလိုက်အောင် ဒိုဝါကြီးတို့ အိပ်ရေးပျက် Sam Zaw Bwa ni yung nga jang, ဒီအဖိုးကြီး ငါ့ဖဲရိုက်တယ်ထင်တယ် Hkang ni yung nga jang, ဒီအဖိုးကြီး အာဟာရမပြည့်ဘူးထင်တယ် Anhte hpe grai madung tawn ai. Hpa majaw, majan hta padang woi dip ai ni anhte hpe American umsan magam wa man e Mitch McConnell lahkawng nang tang sai, Jinghpaw ni hpe anhte chyeju dum ra. Myitkyina nbungli pa kaw, gala mung na lai wa ai American nbungli hpe Japan ni gap jahkrat kau. Myitkyina gaw Japan marai mali sha rai gaw, ta yu lam gaw sin ai. American ngu gaw hkying mun hpa n di ai, hpa majan sat n byin, Japan ma mali sha sin na gap kau. Nbungli langai lai wa, gap jahkrat kau. Nbung jawng de pyen hkrat wa, American pilot ni. Dai ni hpe, anhte bumga na ji wa ni, bumgai ni, yi wa makoi tawn nna, shalawt la ai. Pilot 426, America bai wa ai. Chyeju dum dik. American tanamat Derek Mitchell anhte htaw, Chiang Mai e hkrum ai rai. Hpa tsun ai, nanhte hpe anhte n malap ai yaw. Karum mayu tim hpa rai kaning n chye di ai, Miwa mung hte nau ni nga ai gaw. Dai hku re. 426. Wunpawng ni n nga yang e, ndai de na, BIA ni e karum nna, Jinghpaw mung ting hta, dai ten na, Pacific Japan ni a hpyen la galaw ai BIA ni, Jinghpaw mung shara shagu, jahten hpawng Jinghpaw ni hpe sak hkawm ai ni re, dai chye ra. Aung San wa Jinghpaw bum masha, English American hte kanawn ai ni, sasana sara ni yawng hpe sat na matu amying htuk ai re. Hpa shatup ai. Dai ni dai lam kadai n ka gaw, Pacific Japan hte pawng ai shaloi na, BIA hpyen la ni, lahta Sam mung hte Jinghpaw mung kaw kade hten sharun kau ai, num ma kade roi rip kau ai, dai ni kadai n ka ai. Shanhte reng ai chyu ka ai. Dai re. Ngai nkau mi lu lahkawn da ai. Ma kaji ni hpe, yi sa yi wa ma ni hpe lata lu hkra atak daw kau ya na sat kau ai. Sam palawng ni Japan maga de tsap ai. Japan nga ni dai hkan na ni law, Philippine hkan na ni law, dai hkan na hai rin gaw, Japan na jet hpe n du de. Dai gaw BIA ni bai pyan pan lawm, manu mana sat sharu gaw, nkau mi amyu mi galoi htum ai. Ya anhte ginjaw salang daw kaba Luka nu, shi nta masha ni manu mana Japan a lata si mat ai. Dai hte na, she, grai sing, grai sing, lahta sam mung, manu mana, lahta sam mung hku na, Jinghpaw mung bai lung wa. Hpa majaw, English American hte kanawn ai ni hpe madaw, n ra, BIA ni grau sa, Japan sanat hprai na zingri ai gaw BIA ni. Dai majaw, dai ni anhte a baw sharin la, anhte hpe makawp maga na, makawp maga dap n grin jang, anhte n shim ai. Dai rai. Sarama lahkawng hpe loi rip kau ngu gaw, anhte n shim ai majaw re ai. Wunpawng ni myit n hkrum ai majaw re ai. Dai ni anhte hpyen dap greng ra, hpyen dap greng jang, masha ni yawng hkrit ai. Dai ni wa ni yung ai. Wa kadai, kadai shala gwi ai. Kadai shala gwi gaw. Masha mung greng, shanhte hpa mi galaw law, shanhte hpyen la ni gaw zeng sha re ai. Laknak grung ai zeng re ai, hpyen dap grung jang, grim grim nga jang masha hkrit ai. Dai ni na prat gaw dai re ai gaw. American hpyen dap greng. Kadai mung kadai greng greng re jang, masha hkrit ai. Gara de nga timung e, zeng zeng zeng, masha majoi n htim hku ye, sari rawng ai. Dai ni Wunpawng shayi ni hpe makawp maga n lu wa, anhte hpyen dap anya nga majaw re. Hkyi ya, hkyi gang nau law majaw re. Majan gasat nga yang e, kani lu, shadu lu si wa wa re majaw re. Dai ni anhte dai hpe shatsai kau ai. Hpang shasan bungli grai galaw ai, dai ni manu mana awng dang ai, hpang shasan bungli. Kadai mung gade a, buga ginra kaw hpang shasan galaw ai. Dai majaw, dai kani manghkang ndai mahkra anhte tsai mat wa hte rau, anhte hpyen dap greng wa na re. Kanu kawa ni mung sa na re. Dai ni galaw shapraw da laknak pyi hpai na masha pyi nga ya. Dai hku re. Dai majaw gaw, hpyen dap greng jang, hpaji chyawm mung gap na, anhte a masing hte anhte gap na. Dai hku re. Ya Daksu hpaw hpang sai. Sara dai jawng Daksu hpaw sai. English san san sharin ai mung Daksu hpaw lam lu ya hte bawng ban sai. Dawdan sai. Hkai sun Daksu hpaw sai. Galoi mi she ngu la nga ai kaw n re, nga ai kaw na hpang sai. Ya gade nang tsi bai hpaw sa na re. Anhte kashu kasha ni Pau Shan de sharin ai, Mangshi de sharin ai. Mangshi gaw tsi hpaji sharin ai. Myen hpyen dap ni mung dai kaw sha wa sharin. Ting shara gaw n bung ai, shat sha jang e rau hkrum hkrum re ai. Sara wun ni, lu ga de sara wun tai na matu ahkaw ahkang nau n lu ai. Hpa majaw, Wunpawng ngu gaw, hka li hka waw law kaw kaba wa ni hte re gaw, tan shi awng na matu n grai yak ai, masha wa nta nga ai, chyinghkrang sun mung ngaw galaw ra ai, shara ra hkan e sun kaba ni sa galaw ra ai, nga nang ai nta kaw ngu galaw na jawm lung ai ni hkrai re ai, lu su kasha ni hte bawda kaw lu nga ai. Dai gaw hka li bai kamu, hka li bai kamu re jang gaw, bawnu de drip kaling law law noi yu sai masha gaw loi mau mau, mau mau re ai ga, loi mau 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 re ai. Shani tup sharin, shana de du jang chye na ni nga jang, ha? Nga lam tsawm du wa. Ngai Chyum Jawng kaw sara galaw majaw chye ai. Nye jawng ma ni htan shan si wa wa re, grai tsi rung kaw sa kau kau re. Manu mana nga. Dai zawn rai nna nga nga ai Wunpawng ni re. Rai timung, anhte hkarang sha sha ai ni, naipung sha sha ai ni, anhte mung shing re kaw na, yak hkak ai lapran kaw na anhte gaw manang hta dawn jan ai hku anhte laika sharin lu ai amyu ni re. Dai majaw, mai byin ai hku anhte shaput ai, mai byin ai hku dap su hpaw ai, n la nga ai. Dai re. Lani mi na nhtoi hta ngu nna shanglawt n la nga ai. Ya hpaw ai. Dai re. Ya hpaw magang sai. Anhte ga hte anhte ya hpaw magang sai. Miwa ga sharin na matu mung masha gat da ai. Miwa ga mung sharin ai, Laiza kaw sharin ai, Mangshi kaw sharin ai, Hpui kaw sharin ai, tsa lam hku sharin ai. Dai ni rai chye wa sai, anhte. Dai majaw, dai ni anhte maga mi hku kanaw yu jang e, anhte hta rap ra ai tara n lu ai, Chyum laika gaw rap ra ai tara ngu ai, hka nu zawn lui nga u ga ngu ai, dai ni anhte hpe dai hku ngu ai galaw. Tsang 9 tsang 10, shalawt da jawng kaw na sa, myu kaw du, Zilun jawng hte Manhpring jawng gaw, nam jawng na ni sa sa re ai nga, tan 10 awng ai ni, tan 7 bai sat lu ra. Dai ni n lung ai anhte. Anhte jawng gaw tan 10 awng ai ni, kalang ta maigan de matut na. Dai hku anhte sa. Hpaji matsing ya anhte galaw mat wa sai. Anhte labau anhte ka na. Mung masa mung dai hku re. Rawt malan ai ngu gaw, awng dang na sat lawat mu ai majaw she anhte rawt malan ai re. Awng dang na matu sat lawat n mu ai aten shama na hpa la n rawt malan ai. Mung shawa, ba ai hte, si ai hte, gumhpraw ma ai hte, dai ni matut na galaw nga ai. Woi awn ai ni pyi gaw n hkraw sai, dai ba re sai law. Mung shawa n hkraw ai. Woi awn ai ni pyi gaw, hkyi si, ba si dum mat sai timung, mung shawa n hkraw ai. Hpa majaw, mung shawa grau chye ai. Anhte hta masha n chye ai roi rip hkrung kau ni law law nga ai. Lai wa sai hkying de, nam kahtawng hkan ngu ai galoi mung anhte hta shim lam n nga ai. Dai majaw anhte gaw hpyen dap shagreng na, anhte hta makawp maga hta greng wa ai shani anhte hta hpaji jawng ni mung e manu dan wa na re ai. Immigration, palik dap, custom mahkra shingkang wa na re ai. Hpa majaw shim lum sai gaw, Law Academy jawng hpaw ai, ya hpaw da sai. Shi ni Awng Htu wa dai gaw, director galaw ai. Sharin taw nga sai. English jawng awng ai ni dai gaw sa lung ai. Dai kaw na hpaw sai. Dai kaw na kaga hte bai matut mahkai na matu anhte hkyen ai yang, hpaji masa ni, ni ai Hong Kong zawn re ni hte law law matut wa na re ai ya, hpang de. Dai majaw anhte n la, anhte ya bungli galaw hpang sai, n hkring ai, galoi n hkring ai. Karai Kasang e kam ai. Karai Kasang anhte hpe makawp maga ai. Dai re. Makawp maga nga ai majaw, anhte a ginjaw ginra ni, dai ni du hkra anhte shim lum nga. Mungkan a man e anhte gaw tara ai asuya langai byin wa na matu lam hku nga ai majaw anhte sa ai. Hpa majaw? Mungkan e masat da ai hte maren, shadang hpring ai hte maren, shinggyim ahkang ya hpe anhte atsawm sha sadi ai, bawng masha hpe anhte magawn n galaw ai, asak n hpring ai hkyen la ni hpe n hkan n galaw ai, majoi ma ni hpyen hking hking na dai sharawng na wa mai ai hpe, di Kachin ni le hpe, aten madi re lu ri hkaw hta re nga, hpa re aten ma ni re gaw, 5 ning 6 ning re ni dai sharawng na hpyen hking hking na dai hku jahkring jahkrak wa mai dai hte tam tsun nga. Laknak dum e galaw, laknak dum e galaw ma ni shabrai sha. Dai ni kalang lang kaw ya sa mahkawn ai, nkau mi asak naw kaji ni bungli galaw ai. Nawku jawng hkan, dai hkan, zarin htau ni du, dai ni kayat la, dai ni e hpyen la shadu, dai rai nga. Dai re, chyeju dum poi shaloi hkan e, mu, maw, kwa ya sa mahkawn ai ma ni lawm jang dai ni tam shadu, kwa ya mahkawn ai kadai saw la tim lu gaw. Dai hku re. Dai zawn rai na, dai ni anhte hpang sai. Jawng ni hpaw hpang sai. Kadai hpe ahkang ma n hpyi ai. Tinang amyu hpe tinang sharawt ai lam kadai hpe hkang n hpyi ai. Anhte Wunpawng ni a galu kaba wa lam mung shawa n hkraw ai. Dai majaw mung shawa dai hku galaw ga, dai hku sa, dai ni yawng sa. Yawng lahkrit ra ra dai ni anhte kaw du ai. Nawku hpung n lata ai dai ni sharawng shara, bat jasan galaw ga yawng sa ai. Dai hku re. Nawku hpung n lata ai yawng sa, bat jasan hpe jawm galaw ai. Hpaji masing galaw ga yawng sa. Dai ni anhte ndai hku na, anhte a gam maga hpe anhte gaw gap mat wa magang sai re. Dai hte maren, maigan mungdan kaw na mungdan kaba ni mung, ndai ni galaw nga ai jaw ai ngu hpe anhte madun ra ai. Ndai ni gaw simsa lam n chye tam ai, sanat sha hpai ai, sanat sha shagreng ai nga nau tsun ai majaw, hpyen gumshem asuya mung dai hku chyu shagu rai jang, sinna masha gaw shanhte gaw dai sha kam re ai majaw, anhte gaw simsa lam shaga ai kaw mung shaga ai, shaga dan ai, hkrak hkrak shaga ai, hkrak hkrak shaga ai, hpyen dap wa mung, ga shaga htum mat, ndai de na ni, U Aung Min Win ni mung ga shaga htum mat, anhte mahkra tsun ai. Dai wa sai ten e, Jinghpaw hpyen dap ngu nga ai. First Kachin Rifle, Second Kachin Rifle, Third, Fourth, Fifth Kachin Rifle, manga nga. Myen mung a gam maga hpe ndai ni jum tek ai re. Pyidaungsu ntsa e mahkra sadi dung nna anhte makawp maga lai wa sai re. Rai timung, hpa baw byin ai? Jinghpaw hpyen dap gaw, mess gaw, tsa seng hpaw, Jinghpaw ni dai lu, shaga kahtam hkawt, palik dap de bang, quarter guard de bang, shapraw kau, shapraw kau, shapraw kau, shapraw kau, yawng a hpang e Jinghpaw ni n nga mat sai. Kachin chying ni tawng le na gaw Jinghpaw n nga mat sai. Yawng Myen dap gale bang kau ai. Anhte hpe kachyi mi shut jang e, manu mana mara jaw ai. Sai hku hkra hkra htawng de ai. Ngai hku re. Ya, Lashu kaw, bumu nhkum dang ya naw nga ai. Kaning rai nna Jinghpaw hpyen dap ni hpe shabya kau ai lam shi mahkra ngai tsun dan. Kachin ni a မွေးလာကတည်းကနေ အရက်ပုလင်းနဲ့ မွေးလာနေတဲ့ ငါက မြောက်ပြား Rai nna, dai hku anhte hpe galaw kau. Munghpawm hpe anhte makawp maga ai anhte re. Myen ni rawt malan hpung mali pru wa ai. ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ အလံဖြူ အလံနီ ngu shanhte shawng hpung mali rawt malan wa. Dai hpang Mon ni bai pru wa, Mujahid pru wa, Mawa Hpraw pru wa. Anhte hkrai hkrai dai ni gasat ai. Hpang jahtum Kayin bai pru wa. Myen ni mala chyu mala, Sawba Uji ngu wa, laknak hpai na nam di n rawng ai. ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ ni hpe mala chyu mala amyu myu rai wa na, rau a n byin sai nga nam bai rawng ma. Myen mung ting gumlau hkrai rai mat wa, anhte shang na. Ya hte Putau ga na htawng nung rawang ni Laiza du ai. Dai lam hkai dan yang gaw, anhte mung, munghpawm a ntsa grai ga sadi dum na grai kaja ai hku galaw lai wa sa hka. Rai timung, anhte a ntsa kaja ai hku n myit ai. Japan gasat dang kau ai majaw, anhte n lawm yang sum ai, mahamik sum ai, General Stilwell hpa shum shaga, General Slim, Mountbatten, anhte n lawm yang e n dang ai. Hpa majaw, Jinghpaw mung hku kawng ga hku lai di ai lam ngu gaw, grai kahtet ai, hka li hka waw grai law ai, wawt mung grai law ai, ntsa hpun de na mung ru hkrat wa ai, ga de na mung lung wa ai. Jinghpaw wa dai hpa kayu n sai. Hka li lu ai, anhte hpun daw daw hpyi shadu lu kau ai, num ring tsing lu ai, hpa shi, anhte hpa zawn n nawn ai. Hka n shin ai. Hka n shin ai majaw mung, hku kawng ga na wawt ni gade lung wa tim, Jinghpaw hpe chyu jang n mu ai, naw shu ai. American Mawa hpyen la ni grai kam chup she si hkra hkra chup ai. Grai hkrit ai, num la pyi dam ai, American hpyen la ni. Gara hku ma n dang lu ai. England wunji chuk Sir Winston Churchill wa genius byin ai ndai gaw, Kachin ngu hpe lu tam ai, dai re. Kachin a atsam hpe lu tam ai wa gaw, shi hte hpe General Brigadier Wingate ngu wa ai. Dai majaw hpang jahtum e, V-Force ngu hpaw wa ai hkying ten hta, Kachin sha shawng de sa ra ai. Kuki hte Naga ni gaw rai hpai, dai hte kaga ni yawng hpe nanhte n ra ai hku nna, kaga bungli shangun kau ai. Dai shaloi sha, awng dang. Dai shaloi sasana jawng lung ai, anhte Wunpawng jawng nga ni, English ga grai chye ai, mahkra dai ni hpe gara tsawm sha di kau, signal de bang ai, English hku radio hte matut ai, lamu hte matut ai, 110 ga jaw ai, 184 jaw ai, dai gaw yawng bawng jahkrat na yawng tsan kau yan. Anhte Wunpawng la ni, atsawm sha ration jaw ai, tsi mawan jaw ai, bawnu, American hte maren reng ai hta re. Anhte hpe lang jang, anhte masha zawn reng na hta re. Moi mung reng lai wa sai ni re. Ya she, mani ma ni she, hpun dung na yu wa ni n re. Moi mung reng lai wa sai ni re. Dai ni gaw, ndai zawn re lai wa sai ahkying ten na Wunpawng sha ni a atsam marai a majaw masha ni law law anhte hpe kam ai, chyeju ma dum ai. Rai timung, masa kaga rai mat ai. Moi gaw anhte ni padang padip ai majaw, padang manau nau ai, Myitkyina gaw. Kachin ring jang, Lashu kaw padang manau nau ai, Kutkai kaw padang manau nau ai. Dai hpang Sinlung kaw yawng pawng na padang manau nau ai. Dai hku re ai. Lashu lai, Dukhtawadi lai na, Kyaukme wa Tibaw, Kyaukme Tibaw lai na, Memyu wet wun du hkra, gasat ai ni re anhte. Anhte atsam dai hku re. Hkungkawng ga na la kasha, Ngai Tawng ngu wa asak 15 ning re. Lahta Sam mung hkan e majan gasat ai shaloi, dai hkan e shi kai jan galaw, manung mana ram ai, Ngai Tawng ngu. Palawng ni dai wa hpe chye na sat kau ai. Major Dunlop ngu wa, America woi wa na pyi myit ai. Grai hkrap, dai wa si sha. Dai wa kai jan grai ram ai. Dai wa la hkrang hpe kadoi di kau, dai gaw sai htaw na si mat ai re. Ma kaji a naw re. 15 ning nga di moi gaw grai naw kaji gaw. Dai hku re. Anhte a sai htaw sai. Dai majaw, padang dip ai, anhte ni mungdan lu na matu ga shaga wa ai masha yawng madi shaga wa. Dai majaw, Panglung tsa chup, chup ai aten hta, anhte Myen Sam, Sam Jinghpaw ni hte kaga ni gaw ntsa de nga ai aten re, majan ngut ai shaloi, dai aten hta ka ai laika re, tsa chup. Dai ni gaw Myen hpyen dap ai n-gun ja wa majaw, shanhte bai tsaw wa a aten hta, moi anhte tsaw ai aten e galaw na tsa chup re ai. Dai ni anhte bai nyem mat wa a aten hta, dai hpe shanhte n ra. Dai ga sadi hpe madi madun ai hpe n ra. Rai timung, mungkan e hkap la nga ai majaw, dai ni anhte ndai hpe madi madun na tsun. Dai majaw mungkan e sakse tai ra ngu Vijay Nambiar, UN wa galoi mung shang lawm ai. Mungkan Wunpawng Hpung kaw nna, rawt malan hpung ni hpe madaw madi shadaw nhtawm, Myen asuya, gumshem asuya hpe amat n jaw ai, dai ni hpe madi n madi shadaw ngu gaw, mungkan e anhte ga sha nga, rawt malan maga de UN tsap mat ai. Dai re. Anhte ni hte hkying mai hkrum ai ngu kaning nga, nanhte Kachin ni nan Yangon e rung sa taw mu, dai Myanmar Peace Center gaw hpa n re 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 ni, rawng taw nga, nanhte nan dung jang gaw woi awn ra ai, dai hku tsun. Dai majaw, rawt malan ai lam hta awng dang na re ai mahkrun mu ai majaw, ga shaga ai. Dai ga hpe n yen lu ai. Shanhte ga hpe n yen lu ai. ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် galaw na, nye hpyen dap ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် re le. Wow, ပြည်သူ့စစ် ni e tam bang la, dai ni e aya tam sharawt la re na, ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် re, dai ni e. Jet dai mung hpawm hpyen dap hpaw ra, grai hkrit ai, ga dai hpe shanhte n yen lu ai, dai ni n yen lu ai. Moi anhte hpe, shanhte nan grai shangun sha sai. Communist gasat ai shaloi Jinghpaw hpyen dap hpe machyoi shangun sha, amying jahkrat ai gaw Ne Win, sa gasat ai gaw Jinghpaw hpyen dap ni, dai mare hpe yaw, dai hpunggi jawng hpe amyawk hte gap u, gap ai gaw anhte amying jaw ai gaw Myen ni, Myen hpyen du ni. Dai hku re. Shanhte gaw hpunggi jawng gaw, hpunggi jawng e n gap gwi ai. Jinghpaw hpyen dap hpe gap shangun, hpunggi rim shangun, adup shangun, hkang Jinghpaw gaw hpa n chye gaw. Communist kahtawng ni, communist naw nga ai, hkrit ting gaw communist nga. Mare nat shangun, Jinghpaw hpyen dap ni mare nat ai aten hta, 13 ning re la kasha ngai Kyauk Se kaw nga, dai gaw ဗိုလ်ချုပ်သန်းရွှေ re. Asak 13 ning re aten hta, Duwa Naw Seng, tat Kachin ni yaw hkawm nga aten hta, asak 13 re la kasha dai gaw Kyauk Se kaw nga, yawng mu ai hte Kyauk Se grup yin. Amying jahkrat ai gaw Myen hpyen du ဗိုလ်ချုပ်. Anhte gaw manang ni a mayam tai na hkan gasat hkawm, Myen mung chying sha ni gaw anhte hpe myit n pyaw, Mama စစ်တပ် gasat ai nga na n yu gaw, Kachin ni ရက်စက် wa re nga dai ya chye gaw. Dai hpe, Myen hpyen dap hpe bai sharin ya, rai nna, anhte dai ni kahtawng kanoi 400 hkawt nga mat ai, hpyen yen dabang law wa gaw, mung masha ni Jinghpaw hpe madai htang mayu ai, dai galaw da mahkra Ne Win re. Shi amying jahkrat ai. Dai ni ning rai na, manu mana, hpyen yen dabang law mat wa gaw, shanhte dai hkai, hpyen dap ai dai nan sharin ai, ndai ni moi anhte mare ting ting nat ai, mare ting ting mading chyin ai, nat ai, sat ai, tsun sai gaw, dai galaw shangun ai gaw, htawng hta na ni rai nga. Hpa majaw nga ngai တက္ကသိုလ် jawng lum nga ai hta, Duwa Labang rawng ပင်လုံစာချုပ် woi wa re, 2 myi, gun wa nanhte 2 myi ndai yak na ra yaw. Nanhte Jinghpaw hpyen dap ni zingri tawn ai ndai hpe mara tsun wa na ra ai. Dai shaloi, amying jahkrat ai gaw, Myen hpyen du ni re. Galaw gaw je npu na, Jinghpaw ni gaw တပ်ရင်းမှူး hta lai na kaga nga gaw, တပ်ရင်းမှူး ni ntsa စစ်တိုင်း ni naw nga gaw, ဗိုလ်ချုပ် ni naw nga gaw, shanhte myit n hkrum ai mai galaw gaw n re ai. Dai ni anhte hpyen yen dabang law taw nga gaw dai re. Dai majaw dai ni gaw, manang wa amying jahkrat ai shaloi gasat hkawm ai amyu sha gaw n tai saga. Kaw de sa gasat u, Kayin sa gasat ai, Jinghpaw ni, kai, ya, shanglawt hpe gasat ai hkang ni, Chin ni, aging bai rai sa hkang, labe ndai ni ning, Myen e shangun ngut jang, yaw dik dik, yaw dik dik, ya dai ni chye, chye jang mau, Dai ni taingda shada gaw n gasat hkrat saga, hpa majaw, manang wa shangun ai lam ngu ai gaw, dai ni gaw anhte dap hpawng ngu ai, ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် ngu galaw ga, dai gaw gumsan magam a npu ai rai ra, ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် n re, ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် wa amying jahkrat magat nga hte dap n sa lu ai, gumsan magam wa mung shawa lata sharawt da wa n mai. Dai ni pyi gaw, tinang a mungdaw hte, tinang a mungdaw hte n bawng ban yu ai majan n mai rawt ai. Anhte dai hku galaw wa na. Wai anhte manang wa re kau hpyen tai na, gasat ai prat lai sai. Dai ni gaw anhte a gam maka hpe anhte sharawt ai hpyen dap rai ra, manang wa sa u nga hkan n sa hkam ai. Ndai gaw jaw ai htuk ai nga jang, anhte gaw dai ni palawng hpyen dap, anhte training jaw ai, tsi dap training jaw ai, hpyen dap training jaw ai. Muk hpalap mari sha na du hkra bang ya ai. Anhte hpaw da ya, myit rum manang ni, myit rum myit hte rawng mu. Yahkai ni hpe mung hpaw da ya, Yahkai dap u, num dap, manu mana, training la, hpaw da ya. Uru seng mawga gaw Yahkai 30000 daram asuya bang dat ai. Jinghpaw mung kaw wa manaw sha na ra gaw, Jinghpaw num la na yawng kayau kau na matu wa shakut ai. Uru seng mawga gaw Kachin Hkyit Kung Mi ngu gaw dai ten re, Yahkai ni wa bu ja sha ten re, Jinghpaw num ni e, Yahkai jan tai ni, dai ni shawng rawt malan hpang wa. Dai kaw na sawp re, Yahkai ni e hpyen dap hpaw kau ya, tsim rai mat sai. Dai yang nanhte ga de wa, ndai hkan nanhte majan gasat ma n byin ai. Masha wa lamu ga hkan nanhte majan gasat ma si ma n gwi ai. O, nanhte ga de wa, dingda de shi yu kau dat sai. Myen dap nga ai, ABSDF, Gorkha dap nga ai. Gorkha ni e, ko si mai hkai shu yang rai rai chye. Sam dap nga ai. Mi lat shan dap nga ai. Shanhte hpa n chye tim, n gaw gawk sha pyi lahkawn na, Myen hpyen dap hkan e sa kabai bang ai ra nga. Dai gaw grai ram ai ra nga. Mi lat shan. Shanhte majan gasat ai gaw hpan n re ai. Rai tim, shanhte ma, ပြည်နယ်သား ngu re ai majaw gaw, ပြည်နယ် a gumshem ai asuya hpe pawt kau ra, nanhte ma myit ma. Hpa majaw, English shang wa ndai mung kawng hpe gasat ai shaloi, Sama Duwa gumseng ni hpe karum ai, Sam hpyen la lahkawng tsa lawm ai, dai majaw gaw, ကချင်ပြည်နယ်သား ngu ai hku mying mai shamying ai. Dai majaw nanhte, Jinghpaw mung a magam bungli kaw shang tsap ra ai. Majan gasat ai baw hpan gaw n re ai. Rai tim, shanhte mung mai byin ai lam shang lawm ai. Nkau mi rai chye, Jinghpaw ga mung rai chye, grai ram ai du ni nga ai. Dai majaw, hkum hkra tawn da ai, hkam dap ni nga ai. Nanhte chye sai, mungkan ting bra sai, lai wa sai ten e, du jaw kaw gap dat ai shaloi hkra mat wa ai ni a jahpan yu jang, nanhte grai chye sai. Dai gaw mung hpawm a dap hpawm hpe yaw shada ai. Makam masham n lata ai, n ginhka ai. Rai timung, woi awn ai gaw, Wunpawng e woi awn ra, nanhte shada woi awn yang, nanhte shada n htuk ai. Anhte woi awn na. Lahta Sam mung, dai ni Lahta Sam mung ngu mying n shamying sai. Anhte mung myit sindi ga ngu na shamying sai. English prat de, English up hkang ai hta hkan na garan kau majaw dai ni Sam mung ngu tsun ai. Dai ni dai lam, ga dai n lang sai. Mung myit sindi ga ngu ga lam rawng sai. Moi kaw na anhte ji wa ni hte kanawn mazum nna, Sam palawng hte kanawn mazum nna, anhte makawp maga dai wa sai. English shang wa ai shaloi, Sam palawng gaw English hpe n gasat ai, hkap tau hkalum la, nung du hkra hkap jaw sha ai ni re ai. English hpe man gun ai gaw, yaw gun ai gaw, anhte Kachin ni hta re ai. Japan prat hta mung, Sam palawng mahkra, Japan maga, BIA, Phasapala, BIA de tsap mat ai hkrai re ai. Anhte Wunpawng gaw n tsap ai. Ai hku re. Nnan daw shadam English a gumhpraw pyi gaw, laknak pyi n lang ai. Anhte a htunghpau hte anhte hpun lung na, ntsa kaw na shagri ai. Hpun lung na n-ga naw hpye ra ga. Hpyen du n du ngu gaw, ga madat jang chye ai. Marai gade du ai. Anhte gaw jau hkawng amyu re ai. Jau hkawng amyu re ai. Yi sa yi wa lam hte hkawm ai, rai timung, yup mat wa ai. Yi sa yi wa sanap, n-ga ning rai hpye na yup mat wa ai. Rai timung, shum sa kajawng, dai gaw, nang rawt kalang ni, u ga langai mi kajawng na, hpring, nang hpa wa Jinghpaw la wa hkyen ka mat wa. U ga ni gaw dai Jinghpaw la wa kan bu hku she pyen ai. Dai ngut hkai na lahpai lingla re lu, hkum kaja. Ngai ya mi n tsun ai. Dai re. Wunpawng ni yi sa ai gaw, dai hku sanat ma hpye, n-ga ma ning rai jum rai na, yup mat wa, yup ma hkru ai, le shara ma du ai. Dai kaw lam lapran e yup nga ngu hkum sa shala, dai kaw katut sha na, yawng hkyen chye ai re. Sharaw mi n lawt ai. Dingla langai mi, sharaw langai mi e, ndai hku, ndai hku, kat mahkra, shi hkyen hte yawng, sharaw si shaloi, hkum ting kan ting mahkra, nhtu hkang hkrai rai na si mat ai. Sharaw pyi n lawt ai. Wunpawng gaw, u pyi ntsa hku n pyen lu ai. Shing re hku makawp maga lai wa amyu re. Dai majaw, English shang wa ai shaloi, anhte hkap gasat dai. Nambat lahkawng mungkan majan Japan shang wa ai shaloi, anhte hkap makawp maga ai. Dai a majaw anhte gaw, Panglung zuphpawng gaw anhte upper hand re. Dai ni dai hpe anhte tsawm sha tsun ai. Panglung zuphpawng na ga sadi hta garan pru na ahkang nga ai. Rai timung, mung hpawng kata ai she rawng na ga ai, garan pru ai lam gaw n galaw na ga ai, ngu na, tsun na anhte ga shaga hpang ai re. Dai nta ga shaga na lam n nga. Hpa majaw, anhte gaw n law gaw, masha n law ai. Asuya gaw Myen mung ting na gumhpraw budget yawng shaw na gasat ai. Anhte gaw masha n law ai. Anhte gaw mungkan e n tara ai hkrum nga ai ngu hpe n-gun madun nga ai ni she re. Dai hku re. Maigan pru mung, Miwa mung hku maigan pru mung n mai nga gaw, Gala mung hku maigan pru mung n mai nga gaw, Yawng Mali hka hku hkan wa na le Yangon mare dun, Yangon kaw she maigan pru mai nga ai gaw, lamu ga wa dai hku rai taw nga ai gaw, Jinghpaw mung dan di la ga nga jang mung, htau Sam mung jarit kaw na, Kala mung jarit du hkra, nhpan hku mung kanang na kawa shaw na, n loi gaw. Dai majaw, lamu ga masa dai hku re, Kala mung de, htu na maigan pru na mung chyip, Miwa mung de, dai de hpung kaw pyi chyip, hpun ming hkan sa na matu pyi gaw, lakmat grai naw la ra, grai hkum kajai. Dai majaw mung hpawng kata ai anhte gaw, ahkang hpring hpring tsup tsup la na matu re. Dai shaloi gaw shara, nanhte, anhte KBC ni gaw, awm dawm hte ngu gaw, ya, nanhte galaw wa gaw, mung hpawng kata na nga gaw, gara hku, awm dawm ngu ai hpe anhte gaw chye sang lam ra. Awm dawm ngu ai gaw, mung shawa ai sharawt da ai asuya, mung shawa ai up hkang ai asuya, mung shawa ai lam shagu hta myit hkrum nna, ahkawng ahkang lu ai amyu rai ra, dai hpring jang dai gaw awm dawm hte bung mat sai. Dai lam hku na dai ni anhte sa, mung shawa matu galaw ai asuya, dai asuya gaw mung shawa kata na pru wa asuya re ai. Mung up hkang ai, mungdaw ningbaw ni, mung shawa kaw lata ai ni rai ra. Mung shawa gaw dai ni anhte buga ginra ndai gaw, anhte hkrai anhte gumsam magam lata ga gaw, mung shawa tsun wa jang, anhte kaning n chye di ai? Dai re ai. Hkrat tsun ga nga jang e, anhte gaw, lai wa sai ten e, BGF ngu ai jarit sin palik hte shangut na tsang re ai. Mung shawa n hkraw majaw ya bai matut gasat nga re ai. Hpai bya hte bai gasat taw nga ai. Ya chyawm grai galai sai. 2011 dai ning hta na gaw ya gaw grai shai mat sai. Hpa majaw, anhte n-gun n rawng ai. Dai majaw nanhte lawan dinghku chye mu, brang la la hkawn tung tung mai, dinghku lawan chye mu, ya hte kawng hka kaw tsun ai gaw, n law jung marit, kasha mali hta gaw shangai ga nga sai ai. Brang tung brang la, Jinghpaw gaw brang tung brang la law jang gaw shan hpyi ma ai nga. Shan hpyi ga e, garap na shan hpyi ha, shadu sha, ju sha, jahta hkawm, o de bai jahta hkawm, num lu nga gaw. Dai re. Hpa rai brang tung brang la byin, hpu n lu na, dai majaw gaw, nau mung shung shi ya. Dai re. Dai ni gaw Hkristan rai sai. Moi gaw nat jaw htung re ai. Num langai hpe sharawt sha na nga jang, ahkyak dik gaw, num dai gaw, nat htawt mat wa ra, madu wa nat de htawt mat ra. Dai majaw, nat mung htawt sai kaw na gaw, kanu kawa hte prat tup hkap mat sai. Kanu kawa hte prat tup hkap sai majaw gaw, shi a hkumhkrang mahkra sawn la na, si mat yang na matu hkumhkrang mahkra sawn la na, hpu hta kau ai, mahkra hta kau ai. Dai majaw, si jang mung, shi gaw ngut sai. Anhte mayu ni hte grai wa n seng sai. Hpa majaw, nat n hkraw ai. Nta wa na pyi n mai ai. Ga shawng, ngai gaw maran re, maran la wa re, nye kasha 10 sha hpe shabawn sha kau sai ngu chyawm, nye kasha hte ngai hte gaw, nat mung mung n bung mat sai. Nye kasha mung ngai kaw majoi n mai wa, hpa majaw, wow, Gumgun gumhpai n hkraw ai. N bung sai. Dai majaw wa jang, udi tsa hku hte, lit hte rai wa na, shaloi let nat hkraw ai. Dai hku re, nang na ma n mai nga ai. Machyi makaw rai jang e, anhte naw ai, anhte jaw jau ai nat hte tsi n lu ai. Dai wa hpe, u sat wa sat rai nat n lu tsi ai. Wa, shi madu wa, gumgun gumhpai hte bai tsi la. Dai majaw nang na n mai nga ai. Jinghpaw htum gaw. Dai ni gaw anhte gaw Hkristan rai sai gaw, nat mung ngu mung n nga sai gaw, sumsing mungdan ngu langai hta re ai. Dai majaw kasha ni e si du hkra na mahkra hpu ban hta sha ra. Bau a matu gade, baw a matu bau, wa a matu magwi kawng, hpu hkyi a matu mahkra ja joi hpu re. Lagaw a matu hpa gaw, hpa gaw, si mat yang na matu du hkra hta sha kau ai. Dai majaw anhte gaw, dai hku ma n mai sawn ai, i? Moi na zawn rai na ma majoi n mai sawn sai. Anhte hpung masha rai sai. Dai hku re. Rai nna, anhte gaw lit tsang ai hku na anhte jawm gun hpai ra, dinghku de ra. Dinghku de ra, Jinghpaw num ni dinghku n de hkraw ai. Maning Bangkok kaw galaw zuphpawng kaw, Jinghpaw num ni sang 40 du wa sai ni rawng ai. Ai yang, Jinghpaw na ni kadai n nga jang, hkam jan tai mu, tsun gaw. Kayin jan tai mu, ngu ahkang jaw gaw, ngai majoi tsun dat ai wa, kaja wa, sara ga ahkang jaw na ya, kaga ni e jaw sha sai, hpa dai nang n mai sai gaw, jaw sha kau sai. Hpa majaw, hkang ni hte anhte gaw, lai wa sai BC 200 ning hta, lungpu langai kaw rau nga ni re. Anhte hpunau re. Ndai ni hte anhte ni gaw, manau mung bung ai. Rai timung, shanhte manau n chye manau ai. U mung shanhte gaw hkawngrang u hpe la ai, anhte mung hkawngrang u hpe sharin ai. Hkang de Jinghpaw naw pawng nga yang na ni, Jinghpaw ni, le, Bik Dawoi hku na, Borneo zunlawng de, Indonesia zunlawng de, manu mana Jinghpaw ni sa na. Maning na October hta ngai Indonesia sa du, dai ni hpe ngai sat jahkrum ai. Iban ngu ni gaw, masha gaw, sen kru ram nga, yawng Hkalup Hpung. Kayan ngu ni gaw, yawng Catholic hpung. Dai ni yawng Jinghpaw. Hpa majaw nga jang, shanhte gaw htunghking hta kawa amyu mying hpe naw matut shamying ai. Lahkawng, kanang makyin, kanu a, kahpu kayung a kasha ni hpe naw la ai. Chyaw chyaw n la hkra rai timung, sumtsan na num la timung e, katsa a kasha sa tai ra, dai naw bung ai. Ngu jang, kahpu si jang, kahpu a garat hpe kanau a bai hta ai, gaida hta ai. Rat hte sanat gaw nye na re, nga ai. Dai Indonesia na ni ga n bung mat sai, dai htunghking naw bung ai. Ngu jang, wa sat jang, wa sinbai hpe yu na gumhpan hpan ai, bedi yu ai. Jinghpaw gaw dai ni du hkra re, wa sat jang, wa sinbai hpe la na, lahpaw gaw yu na, hpa baw byin na ngu dai gaw yu ai. Dai wa Indonesia de nga Jinghpaw ni dai ni du hkra dai, dai hpe naw galaw ai. Dai majaw shanhte Muslim n tai hkraw ai. Hpa majaw, wa naw sat ra. Ga manawt ai gumhpraw ni hkrak naw lang ai. Nta galu, round house ngu nta galu kaw, hpe, myu kaw, myu kaba kaw nan, pya dai kaba galaw da. Moi anhte bum ga ai. Nta galu kaw nga, dai nta galu nan hte de galaw da. Hkawngran u hpe sharen ai. Hkungran ai shaloi, kumba shalai ngu shanhte gaw, anhte gaw kumba ngu hku num nan ai shalai. Shanhte gaw ma-un lap hpe ning rai di da na, dai lapran hku num nan hpe shalai. Naw bung ai. Mayu nta sa jang, nbaw nnyeng mahkra naw lang ai. Udi tsa hku mahkra naw lang. Ga jau gaw n bung mat sai. Dai hku re. Dai majaw, dai hku, anhte Wunpawng ni gaw dai hku na nga dai wa sai. Dai ni mung grai wa mayat hkra, nkau mi Brunei de Muslim tai mat ai ni nga. Brunei de mung sen lahkawng ram nga. Muslim tai mat ai. Indonesia hte Malaysia zunlawng hkan dai ni yawng nga ai. Zunlawng hkan nga ni yawng anhte myu hkrai ai. Dai hpe chye ya gaw, Miwa hte grau chye gaw. Shanhte Miwa gara pyi ne na ni, gara de htawt du mat wa ni yawng shanhte chye. Anhte du shaloi ngai ga san dai ni san yang shanhte yawng bung ai, yawng bung ai nga la. Anhte dai de na yu wa ni she re. Hkang ni, hkang de jinghpaw naw pawng ai shaloi yu wa. Dai rai lu ga de Malay salung ngu ni gaw, Jinghpaw ma kasha, la kasha ni hte num kasha ni hpe dut sha ai, mayam dut sha ai, hpaga grai ga ai ten re ai. Dai majaw, Mali hka hku yu wa ni hpe shanhte gaw, ma kasha ni hpe, sha hpa lu hpa, dwi ai baw ni shalen rai na, dai de dut sha kau re ai. Dai ni hpe hkan mat wa, hkan mat wa, gara de du n du hkan mat wa. Mu ai gaw baw daw kabai kau ya. American hkalup hpung sara wa hpe pyi gaw shadu sha kau ai. Sap na naw shadu sha kau ai. Rai timung, hpang ai shanhte myit malai lu na yawng Iban ngu myu ni ya sen matsat rap nga, dai ni a chyum dap su gaw, anhte na sara ni hte ngai sak hkrung ai. Dai daram hkalup hpung bai shang mat wa, dai hku rai. Dai majaw, hkang hte anhte gaw dai prat hta anhte langai dai. Dai majaw, nang nan Jinghpaw la n nga jang gaw, hkang jan tai mu, ngu na ngai tsun ai re nga, dai re. Anhte Wunpawng ni, dai ni mayak ra, dinghku de ra, anhte Wunpawng ni gaw, ni htep na rau hku hkau jang yawng kahpu kanau zawn rai na nga mat ai. Dai majaw gaw anhte shada dinghku n de hkraw ai. Dai ni ndai gaw mung masa hta grai sum ai. Palawng ni kai, 15 ning du jang gaw, nta de manam sa jang kanu wa ni yen kau ya. Dai majaw palawng kasha kasha machyoi shangai na ya, palawng hkyen dap masha grai law nga sai. Grai law nga. Dai majaw, anhte pyi nhtang de mai hkrit ra tsang re. Ya lahta Sambung damba mali, gara gaw munggu hpawng seng rau maga de damba kru bai hpaw sai. Brigade lahkawng hpaw ai. Ya ku dawng nga dawng ra maga de brigade langai naw hpaw ra masha n nga. Masha ni myit htau, bandawng bang, bansau ngu ai, dai Sama Ganwang, Laiza makau grup yin de htawt wa. Htinggaw 300, 400 hkawt dai de htawt wa. Htawt wa na hkau na, waw na grai ngwi pyaw wa sai nga hte rau majan byin, dai ni ya yawng mung shawa hkyen la rai nga. Ya gaw shum htawt manu ngu ai. Ya la, Lashu makau mayang hkan htaw dang yan hkan na, sibye dukha de ni, kahtawng ni grai nga ai. Dai hkan, tsawmra ra tsa ne hkan na ni nga ai. sumsawt wa manu ngu, anhte hta sam mung e, masha n nga wa nga. 9500, 6000, dai maga de anhte bagrit langai hpaw ra. Dai ni gaw anhte, ganra dai ni anhte, sam mung ngu na anhte n tsun ai. Anhte wunpawng nga ai majaw, sha, wora ni nga ai shara ndai. Anhte n nga jang, sam hte palawng, sam mung shanhte shada, kahtap hkat, palawng mung shanhte shada, ga law hkat, myen e bai du, wora wa hpe kachyi mi ahkaw ahkang jaw, kani shadu shangun, nta wa hpe kachyi mi ahkaw ahkang jaw, kani shadu shangun, shi mung dai kaw na la sha, shan shada n htu hkra mung galaw rai, dai ni htu hkra rai taw nga. Dai ni anhte gaw kani pat jasan, wora de gaw myen wa dai hku jum na, kani shayaw taw nna anhte masha ni kachyi kachyaw lu sha hte pyaw taw nga, shada n htup taw nga. Dai sha n lu tsai yang gaw anhte matu ya. Dai kaw na kani hkai shadut ai ndai gaw, Namhkam hku na Manmaw, Laiza, Myitkyina ga de du wa. Dai hku re ai. Dai majaw anhte wunpawng ni dai ni gaw, shara shagu, nta shagu ngu na ram, ma ni, kani lu lang wa ai re. Anhte wunpawng ni nga ai kahtawng kaw she, kani, Yama, Yama gaw kani n re ai. Dadu beda tsi myu hkawng sum galaw jang Yama tsi tawng lu ai. Dai gaw kani hte n seng ai. Dai hkan nga ai ni yawng dai galaw na maga ga sha nga. Dai ni dai hpe kachut sha nga gaw anhte wunpawng ni rai nga. Anhte wunpawng ni manu mana hkyi ya hkyi gang byin taw nga. Dai hpe shatsai ra. Madu Yesu Hkristu, Yehowa Karai Kasang a n-gun hte sha, kani ndai hpe lu shatsai kau na re, ngu na dai ni anhte gaw, mung shawa, 2014 ngai dai hpe n-gun grai dat ai. Gumhpraw mung seng hkying mun ma na dai hpe gasat ai re. Mare buga shagu. Dai kaw na hpyen dap nga wa na, mungkan a madi shadaw ai lam lu hkra, simsa lam bawng ra. N bawng yang nang galoi, mungkan e n madi shadaw ai. Laknak lang ai ni hpe, ndai ni hpe terrorist jahpan e sha bang ai. Rai timung, mung masa shaga ai lam hpe na lu jang, aw, ndai ni a bandung gaw dai rai nga ma hka? Ndai ni kani mung n galaw ai, mung masa galaw ai, shanhte mungdan hta galu kaba lam mung galaw nga ai, hkai sum dat kasu mung hpaw ai, hpaji jawng dat kasu ni mung hpaw mat wa sai. Mungkan e anhte hpe yu yang e, anhte gaw simsa lam hte seng nna mung, anhte gaw bawng ai. Bawng ai gaw ya dai ni du hkra gaw, bawng ban na agenda hkap la hta lu re ai gaw, mung jan, yen e, wa hte shamu hpa sa rai na, agenda hkap la ai re gaw, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး ngu, anhte kadai jaw na law? Hpyen lata, hpri lata, dai daram naw ja nga ten de, dai ra naw n jaw ai, rai timung, dai lam bawng ban na ngu ai agenda hkap la sai. ပြည်ထောင်စုတပ်မတော်, na ai hte rau pyi shanhte hpe gari wa hkra n ra. Rai timung, tsun ga le, dai mung, mai ye, dai mung bawng ban ga, nga ai daw hpe naw re. Dai daw re. Anhte mung nanhte hpe, ပြည်နယ် ni e federal mahkra jaw na, nanhte mung nanhte a laknak mung daw kau ra. E law, nanhte mahkra anhte hpyi jaw jang, anhte laknak ndai ni hpa di na, ngu na, dang rang hkat ai tsang hte naw re gaw. Laknak, laknak ngu gaw ya she hpang wa gaw, jagrung ning ya e hpang wa. Maning na ningbaw kaba rawt malan mungga nanhte na ra sai le. Dai ni anhte arung arai mung manung mana, n-gun e gaw n-gun hte bai shadaw hkap ra ai, shaloi hte anhte ga kam ai. Dai rai anhte n-gun nau yawm jang, anhte hpe hpa zawn n nawn ai. Anhte mung n-gun ja jang hte anhte ga kam ai. Maning wa ningbaw kaba mungga dai rawng sai gaw, dai majaw anhte mung n-gun shaja ai, laknak dum ni galaw ai, gaw gap ai, shakut nga ga ai, mung shawa ni hpe dai hku shi tsun ai. Rawt malan mungga kaw nan dai hku lawm ai. Dai hku sa ai. Dai majaw gaw, mungkan a madi shadaw hpe mu na re ai, anhte hpe. Dai majaw gaw, simsa lam ngu shaga dan re ai. Dai re. Nambat langai simsa lam shaga nga ai majaw, grai hpyen la ba kaba hte n sa wa ai, wora hpan le ra hpan loi ni hta re ai. Lagaw gang kau ya lu ai, nambat langai. Nambat lahkawng, mungkan a lam hta Kachin ni gaw woi awn ai ndai gaw, yawng madi shadaw nga ma ai, jaw mung jaw ai. American ni mung madi shadaw ai ya, English ni madi shadaw ai. Mawa mung ya madi shadaw wa sai. Mi gaw mawa hpa n chye, dai sen wan htum kau, ngai lam waw ra ai. Dai hkrai hkrai nga. Wang Ying Fan wa, lawan sen htum gaw, ngai lam lawan waw ra ai. Dai hkrai hkrai nga. Hpa n chye, mawa mung. Dai hku rai nga, mung masa hku hpa n chye, sana na hpa, mungkan hpa byin nga n chye, mawa mungkan kata sha sha gaw grai tsaw du. Mungkan e kaning rai nga nga ai, hpa gaw hpa re, hpa n chye. Ngai hpaga lam lawan waw ra ai, lawan sen htu dai hta chye ai. Ya anhte sharin ya na, mawa dat kasa wa mung masa grai chye hpang wa sai. Dai hku re. Dai majaw, rawt malan ai ngu gaw, myit mada shara n mu tawn ai bungli n mai hpang ai gaw re. Mung masha atsam majoi htum ai gaw, myit mada shara nga ai, lam hku nga ai ngu hpe, lani mi awng dang lu ai, awng dang shanglawt de sa wa lu ai ngu hpe anhte mu ai majaw, anhte gaw ndai hpe matut na anhte n-gun dat nga ai hte n rai. Dai majaw law law myit yu ra. Ya, yui kau poi n du shi ten e myit yu ra lam ni nga. Yui kau poi ngut ai hpang anhte bawng ai gaw lut daw de du jang anhte matu ngut sai, lam n hku sai. Ya gaw lut daw byin pa ga shaga nga ai ten re. Lut daw shinggan e n law htum mung masa ga shaga hpang dan ra. Lut daw kata shang sai kaw na hpa n chye ni he lut daw mat re gaw, chyoi n shang ni he re gaw. Dai majaw gaw, lut daw a shinggan e anhte mung masa shaga hpang ra. Shaloi she, Kula Tamaka mung chye na, shaga nga ma ai, ndai ni, dai ni anhte tang madun ai lam yan mahkra, Kula Tamaka mung jaw ai, nanhte na hku rai ra ai, sana mung mungkan yawng rai. Dai majaw, awng dawng ngu langai lu na matu langai, mung masha ni myit hkrum ra. Mung masha gaw ya tsawmra gaw shamu wa sai. Lahkawng, lamu ga, jarit, san san rai ra, dai ma hkrap rai sai. Masum, makau mayang mungdan kaba ni myit hkrum lawm ra, dai n lawm jang n mai, awng dawng ngu na byin ma. Mungdan kaba hkawng masum myit n hkrum lawm ai anhte awng dawng n mai lu. Dai majaw anhte mung masa shaga lam hpe madun dan ra, hpaw dan ra. Anhte amyu n law ai amyu ni, ya dai ni gaw, tawlan yi ngu ga di nna ra, tawng chyan du ngu hku naw shakri ai, tsam mari she ya hte tawlan yi ngu hpe hkap la, Kachin tawlan yi ngu hpe hkap la na matu ya hte, kamanu mara dara jang e dai tawlan ni ya re ya de, myi n hkraw ai, tawng chyang du. Anhte hpe dai hku na ra, lang. Moi, Budawng hpaya prat de shang, ဗမာပြည်လူဦးရေ 2 သိန်းခွဲခန့်ရှိသည်။ အရိုင်းအဆိုင်းများမပါ she nga. Anhte hpe gaw အရိုင်းအဆိုင်း jahpan e bang da. Sam, Hkang, Kayin, Jinghpaw, Lahu, Aka, Akha, Ikaw, mahkra, Naga mahkra, အရိုင်းအဆိုင်း gaw bang da. အရိုင်းအဆိုင်းများပါပါက 3 သန်းခန့်ရှိသည်။ Shaloi gaw 2 သိန်းခွဲ nga jang gaw, 3 သန်းခွဲ ram gaw တိုင်းရင်းသား ni rai nga, Budawng hpaya prat hta. Hkying mi 700 ning jan gaw dai ram nga, Myen n law shi ai. Dai ni gaw, သောင်းကျန်းသူ ngu ai ndai hpe, ya she တော်လှန်ရေး ngu hpe hkap la hkam ai. Federal jaw nna, ပြည်ထောင်စုတပ်မတော် jaw nna, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး jaw nna, တန်းတူအခွင့်အရေး jaw nna, tinang a hka, maka tinang gaw sharawt ai gaw, upade ka gaw, anhte nan lawm na, nanhte n ka ya ra ai. Dai taw gaw grai law tsan ai gaw. Ya pyi, shai wa sai. Ya hte mu jan sha ka pyi, ya pyi, n gyeng bang wa sai ya. Dai le chye. Ya gaw shanhte, anhte hpe federal ajet jaw gwi ai i? Anhte laknak lang ai ni mung, laknak dawm kau gwi ai i, ngu ndai lahkawng hta. Kadai mung n gwi ai, shi mung federal n jaw gwi ai, anhte mung laknak n dawm gwi ai, shara naw n kam hkat ai. Ning re ai lam hta, rai timung e, anhte gaw mung masa, yi ngam, dai hku, dai hku, dai hku, dai hku, tsun nga ai, shaga nga ai, ngu ai, nan mungkan e madun ra anhte. Mung masa n shaga jang, masha ni anhte hpe yu kaji wa, kasu kaprawng ni ngu hku sha anhte hpe mu wa. Dai majaw, mung masa ma shaga ra. Mung masa shaga, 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 shaga rai na, anhte tsun wa na ra, mung masa shaga. Awm dawm ngu gaw, English hku, liberty ngu hku na la, anhte. Liberty ngu gaw, mung shawa up hkang ai, na, sharawt dat ai, atsuya. Kai mung shawa gaw, dai ni gaw, Madu up hkang mungdaw tsang hte la ga, nga jang gaw, atsuya mung Madu up hkang mungdaw rai wa na. Rai timung, atsuya galaw ni hpe mung shawa gaw, anhte awm dawm she law, nga jang gaw, anhte dai hte sa wa na. Mung shawa lata re ai. Dai ni, anhte dai de n sa na ngu n tsun ai, mung shawa hkraw jang, dai de sa wa na sha re ai. Atsuya de dai gaw mai shaga nga. ပြည်သူလူထုက ရွေးကောက်တဲ့ အစိုးရ၊ ပြည်သူလူထုက တင်မြှောက်တဲ့ အစိုးရ ဖြစ်အောင် ကျွန်တော်တို့ လုပ်ပါမယ် nga jang gaw, dai gaw, awm dawm mung dai gaw lawm sai. Dai majaw dai ni ya yang e anhte dawdan ra lam ni rai nga. ရွေးကောက်ပွဲ hpang e, anhte a bawng ban ai ndai gaw, လွှတ်တော် de shang wa jang gaw, awm dawm de n mai sa sai. Dai mung myit ra ya, ndai lapran. လွှတ်တော် a shinggan kaw gaw, anhte ra ai hku naw mai tsun ai. လွှတ်တော် kata nga jang gaw, 2008 ning kata shanhte gang bang la sai. Ya dai de gang bang wa nga. Anhte mung zen ai law, anhte mung zen ai. Mungkan a man e mung, ngwipyaw simsa lam hpe madun ra. Ndai ni re. Dai majaw gaw, rap ra ai tara ngu gaw, hka zawn lui nga u ga, myihtoi Amos wa tsun ai. Rap ra ai tara ngu, dai ni Yesu Hkristu gaw tsun ai, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u. Htingbu wa hpe tsawra na matu, htingbu wa hte na na lapran e rap ra ai tara ngu rawng nga chyalu re ai. Htingbu wa hte htingbu jan hpe a rai hpe mung shum marin nga nga gaw, ndai yu. Masha num shum shaw nga nga. Dai gaw hpa baw, rap ra ai tara ngu, htingbu wa hte nye a lapran na rap ra ai tara nga nga chyalu re. Htingbu wa hpe tsawra u ngu hte rau, htingbu wa mara hpe n hkan tsawra na ma ahkyak ai. Htingbu wa tsawra na, htingbu wa mara du hkra hkan tsawra na, dai ma n ra. Yesu hpa baw tsun ai, Samari num hpe, nang hpe masha ni nlung hte kadai mung n kabai sat ma ni, kadai mung n kabai ma, n jeyang ma ni, n jeyang ai. Ngai mung n jeyang ai. Wa nu, hpang de mara hkum galaw nu, dai hku, Yesu dai hku jahtum re. Dai majaw, hpyen wa hpe tsawra mai ai tim, hpyen wa a yubak mara gaw galoi mung n hpyi nem n tawng tawn ai, matai dawp ai gaw, manang wa hpe adip arip, roi rip, sari sadang jahpoi gaw sha re. Dai hpe du hkra hkan tsawra nang na i? Dai re. Dai hpe du hkra n hkan tsawra ra ai. Ya, sara nkau mi gaw, gumshem asuya hpe n chye tsawra nga ndai law, nanhte KBC ni. Gumshem asuya, ya na zawn myit magaw she arawng nga jang gaw, shi myit magaw ai hkra hkan tsawra nang na tai wa nga ai gaw, dai hpe chye ra. Yesu Hkristu gaw, mara lu dum ai wa shi makau du wa ai shaloi, dai wa dai jan na yubak mara hpyi nem na matu jin ai wa hpe she shi hkap la ai, dai chye ra. Lani mi na numsha langai mi gaw, Hparishe langai mi nta Yesu rawng nga ai dan hta shi shang wa, hkrap myi prwi hte Yesu a lagaw kaw shi a kara hte mura nadu hte chya na, hkrap let shi lagaw katsut ya nga. Shaloi, Hparishe wa gaw myit kata tsun ai, Yesu gaw ning re n kaja num hte me a shaga gaw nga. Hparishe wa kraw kaw sha naw rawng yang Yesu chye sai, "Hei, ngai shang wa le nang ngai hpe dung ga pyi n nga ai. Ya ndai jan gaw shi mara chye na, shi mara yin la na, hkrap na ngai hpe lagaw katsut ya re." Yesu dai hku tsun ai. Dai hpe anhte sung sung anhte myit yu ra. Dai ni, Hkristan tai na Yesu hpe hkap la nna shang wa ai ni law law hpe dai ni anhte hkap la. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 18 gaw hpa baw rawng nga ni? Yehowa Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ni hpe yawng lani mi jahten shabya kau na, dai hku rawng. Dai majaw dai ni anhte dai hpe law law hkaw ai, ngai law law hkaw ai, ngai nga nga yang e, malawng na mungga gaw ngai htawn ai law. Karai Kasang a mungga hkru hkru kat kat sharin ya rai. Kalang lang anhte a myit jasat ni dai hku rawng chye ai. Hpyen wa hpe tsawra, hpyen wa hpe she tsawra lu law. Ting, hpyen wa myit masin hta e n magaw jang gaw, grai hkrak sai gaw, shi mung myit malai lu na sa wa shakram ga, hkrak rai sai. Htawm de hpa mara n galaw sa na, Zake zawn re, ngai htam law law bai wa na matu e, manam wa sutgan hpe ngai la hkrup yang, dai zawn rai na, myit malai lu masha rai ra. Zake a myit masin hta, manam wa kaw na amyat mung naw labu tawn na, Yesu hte mung jinghku hku na ngu wa n rawng ai. Shi nan tsun ai, manam wa rai hpe ngai la hkrup jang ngai bai wa, dai hku she, dai hpe anhte chye ra. Tinang a kasha hpe tsawra jang, magam wa hpe muk tawng masum jaw, manaw wa hpe muk tawng manga jaw rai jang, shan nau ga law hkat sai gaw, n rap ra sai gaw. Rap ra na jang, magam wa hpe tawng masum, manaw wa hpe tawng masum, loi shan nau pyaw sai. Tsawra myit madun ai ngu gaw, rap ra lam lawm chyalu re. Rap ra lam lawm chyalu re dai hpe anhte dum ra. Dai majaw gaw, rap ra lam n lawm ai tsawra myit gaw, love without justice is sentimentality nga, theologian langai mi tsun ai. Sentimentality ngu gaw, sik daza san san rai nga. Tsawra ai, tsawra ai, tatut n rai. Tatut n rai. Dai ni hpung masha shang wa ni hpe anhte hkrak lam madun ai, hpung masha hku hkap la ai, bawng masha hpe anhte sak kau lu ai, law law, kaji kajaw n re ai. Bawng masha 50, 60 bau ngu gaw loi n re gaw, myi grip mi, myi sha grip dat jang, dai ni yawng si na sha re ai. Anhte n sak ai. Naw tsi ya ai, atsam sha bau na, shanhte tinang a buga n wa kam ai. Madu jan ni gaw madu wa si sai shalun, madu wa nnan pyi bai lung mat sai. Madu wa ni gaw si ai hkum kajai, anhte gaw laknak jahkrat shang wa na hkalup mi hkam ngut na madu jan e hpung set yu jang e, kai, ngai kaga la la mat sai, nang si sai shadu kau ai. Dai hku rai nga. Dai ni anhte a salawat dai hku re. Dai majaw, myihtoi Amo tsun ai, dai ni anhte rap ra ra ai. Tinang a nta rap ra ra ai, tinang a kundung hku nta kaw rap ra ra ai, tinang a amyu shada rap ra ra ai, tinang a nawku hpung kaw rap ra ra ai. Yawng gaw wuhpung wuhpawng hku nga ai shaloi yawng rap ra ra, ngwi pyaw ai. Dai hpe Chyum laika ga gaw tara malang ai. Chyum laika gaw justice ngu ai. Rap ra ai tara ngu hku na sa ai hte n gale ai. Dai aten hta tara malang ai ngu hku na nga ai. Dai majaw, dai ni, asuya hte anhte ga shaga ra ai re. Hpa rai na shaga, nanhte shaga majaw sum n jaw wa sai, ya u wa wa mung, pawt lawi taw nga. Shi shaga yang shi gaw n sa hkraw, anhte ni mu jan sen htu hpang wa sai nga jang e pawt lawi bang wa. Shi mung lawm na matu mung chyinghka hpaw da ai hta re. Anhte shi hpe kabai da mu n re. Rai timung shi gaw, Anhte shawng lam de sa mat wa jang, shi n lawm jang e, grai shi mung n rai dum taw, dinghkrai byin mat wa na tsang. Shing rai shi gaw amyu myu tsun wa, jahkrit wa, nanhte hpe laknak n dut jaw sa na, majan mung n gasat shalawm, n gasat karum sa na, nga shalu masu nga u. Rai timung, shi makau Hkristan n rai nga gaw, ya she grai naw hkalung ai gaw, Hkristan byin wa ni, ya she langai hpang langai nga wa ai gaw, naw hkalung nga ai gaw, dai hku re. Mung masa mung, shanhte chye ai rai tim, shanhte mung rai dum nga ai gaw, loi anhte woi awn ai kaw sha gaw n kam lawm nga ai gaw, shi woi awn lam gaw, dai daram gaw dam mada na bai n chye nga ai. Dai hku re. Dai majaw, rawt malan ai bungli ngu gaw, ndai anhte bungli dai gaw, awng dang mai, n awng dang mai ngu hpe n sawn yu ai n mai hpang ai. Lam hku ai ngu majaw, anhte matut galaw shi re. Dai n rai nga, labau gaw, anhte masha majoi jasum kau, aten majoi jasum kau, byin wa. Dai majaw, anhte lam hku ai majaw, anhte hta aten kaji kajaw la nna ga shaga mat jang, anhte matu lawt mai ai lam hku nga ai majaw, anhte ga, mung masa ga shaga hpang ai. Mung masa ga shaga hpang ai a majaw, mungkan na wuhpung wuhpawng kaba, UN zawn re ni, mungdan kaba ni, ndai ni myit su na ma ai ga shaga lam hta mung, yawng rap ra ai hku yawng mai shang lawm ai jaw ai hku na shanhte woi awn nga ngu na yu jang, mung shawa matu mung akyu rawng nga na re. Ndai hku na anhte yaw shada ai. Wunpawng myu sha ni hpe KBC kaw nna dawdan ai hte maren, Wunpawng Hkanan de woi jashawn na, Wunpawng Hkanan de woi jashawn na ngu ai anhte a lai ladat gaw, dai ni mung shawa lata san da ai asuya, mung shawa ra sharawng ai hku na sa wa ai, gaw da ai tara, lut daw amat mahkra mung, mung shawa ni e lit la ai, Myen hku gaw tawun hkan ai ni rai ra. Mung shawa lata san da ai n lawm ai ni, lut daw gaw hpa mung n mai lawm ai. Dai ni hpyen dap ni, 125, mung shawa n lata ai ni shang lawm nna, anhte mungdan e sa shi yak taw nga. Dai majaw gaw, lut daw amat ngu ai ni mahkra, mung shawa lata e sharawt da ai ni rai ra. Kachin Myi ne ukahta, mung shawa sharawt da ai wa rai ra. Lai wa sai ten e Myen wa grai hkrit ai. Kachin Myi ne ukahta ngu wa gaw, နိုင်ငံတော်သမ္မတ wa tsun ai hpe madat mayung madat, n madat mayung n madat rai jang grai yak ai. Ya shanhte hkrit di gaw dai rai nga. နိုင်ငံတော်ဝန်ကြီးချုပ် U Nu, Kachin Myi ne ukahta, Jinghpaw ni mungdaw kaw na sharawt dat ai lung sai gaw, U Nu wa shi tsun ai hku n madat na tai ai, Kachin Myi ne ukahta rai nga, dai wa hpe Myi ne ukahta me awng ting n jaw ai. Lai wa sai dai ne, dai hku galaw lai wa sai, U Nu. Anhte dai n ra. Panglung zuphpawng gaw, Jinghpaw mung gaw naw matsan ai, ja gumhpraw sut gan, hkang mung de Jinghpaw mung gaw, ပြည်ထောင်စုဘတ်ဂျက် hku na naw karum ra ai, ngu nna Panglung tsa chyaw kaw rawng sai. Hkang de Jinghpaw sam ni gaw lu su sai. Hkang de Jinghpaw gaw, Pyidaungsu budget kaw na naw pan pru ra ai, ngu tawn da. Dai ahkaw ahkang hpe U Nu jum kau ai. Kachin Pyine asuya, shabrai htuk jaw na gumhpraw pyi n lu ai. U Nu jum da, ha? မင်းတို့ ပြည်ထောင်စုကနေ မင်းတို့ ပိုက်ဆံ တစ်ပြား ယူဖို့ဆိုတာ မင်းတို့ ဘယ်မှာ အာမခံချက်ရှိလဲ။ Dai hku hte shaga wa U Nu. Shi ra ai hku galaw jang gaw gumhpraw shaw ya, shi n ra ai hku galaw jang gumhpraw n shaw ya, gumhpraw mahkra shi jum malat kau ai. Pyidaungsu a gumhpraw hpe Kaba E Hlainggu galaw kau ai. Kaba E Hlainggu gaw, dai aten 1950 ning jan hta na US dollar 1,200 Kaba E Hlainggu shi galaw kau ai. Ahkang n nga, Pyidaungsu a budget hpe dai gaw, Buddha sasana kaw n mai sa bang ai. Dai hku re. Shaloi he, U Ba Sui, U Kyaw Nyein ni gaw, U Nu hpe nang dai zawn re, na myit hte nang, na budget hte nang dai hku galaw kau gaw, n jaw ai, rai sai gaw. Buddha bada sasana magam bungli hpe anhte a asuya bungli hte shum sa kaya u. Dai hku tsun. Shi dai hku sa galaw gaw. Lai kaya sai gaw, shi hpe yaw sai gaw. Kaya jang hpe, ရှမ်းတို့ ကချင်တို့ကိုလည်းပဲ ပင်လုံစာချုပ်အတိုင်းပဲ ခွဲထွက်ခွင့်တွေ ရနိုင်တယ် nga nsen shapraw wa ra gaw, ပြည်နယ် ni hpe bai kat hpa da shaga sai gaw, shaloi hpe Ne Win wa gra di gaw, shi ma chye. U Nu gaw dai hku re, Buddha lu htu law nga ai. Lu law taw, ndai ni hpe n mai hkra nga. Buddha lu htu n mai hkra ai. Dai majaw, နိုင်ငံတော်ဘာသာ, ဗုဒ္ဓဘာသာ နိုင်ငံတော်ဘာသာ galaw na ngu na sadi jaw. Buddha masha ni hpe me lu na matu galaw ai. Dai gaw makam masham hpung hta up hkang ai hta mahkra shang kayau kau ai. Dai majaw mahkra Myen mung gaw n hti n htang byin ai. Pinlung za chyawm kaw nan karum rawng ai hpe, Jinghpaw mung hte hkang bum hpe gaw, Pyidaungsu budget kaw na naw karum ra ai, ngu hpe, ntsa lam ga ta, rai timung, kata gaw gumhpraw budget gade karum na, hpa ya ngu hkrak n ka shi ai, dai hpe shi la tawn hte, ဘယ်လောက်လဲ ဘယ်လောက် ကူညီရမယ်ဆိုတာ ဘယ်မှာ ရေးထားလို့လဲ မင်းတို့ ကချင်တွေ shi ra ai hku rai wa jang gaw, yaw yu lai, dai hku rai, dai hku lai wa sai ten e kajam sha, dai n ra ai hte, mung shawa ra sharawng ai mungdaw asuya rai ra, mungdaw ningbaw wa, gumsan magam wa ra tim ra tim, mung shawa lata sharawng ai wa rai ra, dai hku sa. Mung shawa gaw dai ni kaw na gaw, anhte gaw, awm dawm ahkaw ahkang she galaw wa manu nga na mung shawa democracy gaw dai hku rai nga. Up hkang ai ningbaw kaba ni sa tsun ai baw n re, mung shawa tsun wa gaw re. Awm dawm tsun wa jang e, democracy gaw myit wa sa na. England mung, Scotland ni, anhte mungdan kaga ngu na garan ru mat sa na, nga mung shawa tsun wa. Parliament gaw dawdan ra gaw. Dawdan jang parliament gaw kaning rai? Me lata ga, nga wa sai. Me lata jang she, England ဝန်ကြီးချုပ် ni mung, n garan pru na matu grai tsun hkawm. Rai tim hpa baw, Scotland kaw nga ai ban gumhpraw ni wa, dingla ni hpe yawng karum taw nga ai gumhpraw dai ni wa hpe, Scotland gaw garan pru mat wa na ni dang jang hpe, ban dai ni yawng shaw la kau na. Shaloi Scotland kaw nga dingla ni gumhpraw, dingla shabrai hte tsi shabrai n lu mat sa na, dai hpe hkrit ai. Dai hpe hkrit ai majaw, Scotland garan pru mat ma na hpe hkrit ai. Dai hku re. Dai majaw, mung shawa hte ma seng ai, sut hte ma seng, sutgan hte ma seng. Dai re. Dai majaw gaw, garan pru mat na ngu gaw, jin sai shaloi, mung masha tsun wa shaloi anhte gaw, awm dawm lu mat wa na sha. Dai awm dawm lu mat wa na ngu ten hta anhte hpyen dap mung grim rai ra. Dai hku rai. Dai gaw, anhte mabyin masa ndai hpe tsun dan ai. Ya nkau mi gaw sawn nga, ndai ni nen de shaga gaw, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ရေး hte shaga bu na ma ai. Hpa gaw anhte mung shawa awm dawm na hpa rai rai re. Na, Myen hte shaga hpung ni rai. Mung shawa n re ai shinggan hku na wora lera sawn la ni hpung ni rai. Hpa garan shara n nga. Dai re. Wora gaw ga shaga ngu gaw international approve galaw ra. Dai ni. International approve galaw jang NGO hku na anhte hpe karum ai du wa. Dai hku re. Dai nan anhte hkrai re. Shata mi sen 4000 ram ram anhte karum ra. Hpyen yen hpe. NGO ni shak jaw sha na hte kaji mi hkyam sa. NGO ni n du shaloi shaning hku anhte a budget de, shata mi gumhpraw sen 4000 ram ram anhte budget shaw na anhte jai ra ai. Hpyen yen dabang. Anhte karum da re, anhte jaw sha da re, anhte jahpu shangun tawn da re. NGO ni du wa hpang hpe, dai mung n man. Dai hku re. NGO ni mung hpa baw rai. Shanglawt ni a budget hte n mai kayau ai, rai rai sa. Dai majaw NGO ni kaning nga, NGO control area nga ga ni lang wa, grai n na ra ai nga le. Hpa baw shanhte wa prat jup jup lu jaw sha na hka, jahkring mi gan jaw sha re. Hpang jahtum anhte hkrai anhte bau ra. Dai re. Dai majaw, Dakasu Jawng Hpaw ai ni hpa ni, KIO a budget hte hpa n seng ai ngu majaw she, masha ni karum na lam hpaw. Dai re. Anhte hte mung n seng ai. Anhte na gaw majan gasat ai. Hpyen dap bau ai dai hte re. Hpyen dap bau ai hte n seng ai shara kaw sha, NGO ni karum ai. Mungkan kaw na masa dai. Dai majaw anhte hpyen dap hpe bau lu na matu anhte manu mana bawnu shachai na galaw ra. Mung shawa hpyen la ni, kasha ni machyi wa ai, jawng lung ra ai, labu palawng jaw ra ai, jawng shabrai jaw ra ai, machyi makaw rai wa ai, hpyen dap kaw na gumhpraw n lu shaw ai, shata mi Myen gumhpraw 12,000 sha lu jaw ai. Dai hku re, madu jan ni bai myit n pyaw wa sai. Shawng lam de nga nga ni madu jan myit n pyaw, kaga la tam wa, myit n pyaw sai. Dai hku re. Dai gaw she, Yangon na NGO ni gumhpraw gade man lu kun, အမျိုးသမီးအခွင့်အရေး ngu ni bai lawm wa sai gaw. Lai madu wa shawng lam de na wa, shat n shadu jaw, nanhte la ning ta tu nna shadu sha ku le, rai sai gaw, anhte nu mi hkrai shat shadu jaw ra i, rai sai gaw. Dai hku re, anhte hta mayak dai hku re yaw ya. Rai rau wa, nta wa yu jang mung, madu jan e ai nga n shaga rai jang, myit yawn nna shawng lam de sa. Shawng lam e kapaw na si mat ai pyi nga. Dai hku re. Dai majaw, hpyen yen ni hpe karum ai n-gu tum mi n lu sha ai. Tinang maga na ni? Di man mi n lu lam. Jahpan jalang hte hkrak rai ra. Mung masha hpyen yen san san hte a seng ai. Magam gun ni hte n mai seng ai. Ndai hku na anhte dai ni grai sadi na nga ai hkying de. Dai hpe grai wa tsun mung n mai. Dai ni anhte ndai gaw, tinang a kun dinghku masha shada re ngu na tsun ai sha ni. 8 jen 4 lu mat wa sai wa.